Petra neve war achou breiz e miz mae. Setu ar pezh a vo kenniget deoc'h gant skipay brezoem. Ma klepez ar c'hello ar blei zo deut en dro a sponte tout a lonat zo baro hag a blei de babori bar journalioù ispen de ze. Et gwarit penons velaret. Un neudenn a dor a kren, kan a mil a ra korden. Pel zo a belaket an albumman e brezonek c'hwek gant Jando Robin. Pel eus ar yez chimik a divlas avek kiniget realis d'ar vugale. Fin, dime plujak kalz bo. Ur boaz en anie, ideus ur galout chen kriv ar nomp, chen ima gwech drejtol de gelen doump servijain. Chote ur frazen, ur ela mimplijain iri roar. Padal ima beus skrivet pamp kant vleso. Skrivet en deus Etienne ur boesi, brezegen a zivout ur sujidiger youlek ar dro 1000 pamp kant ser a daouigen peu oeillon seitek vle. Un desten a bouez avel klar kompren perag e a santa ur bobl un tirantet a rar un trao ave enduret. Un desten vo d'entre, soueus mem peus al ram sonj a oe d'ur potre, hag eo laka dieu-bediger ur mabdan dreicht peptra. Ur brezegen se zo betrouet mat jet Pascal Henry, bar breton chkler a ez de lan. Ur liur ambaneut jet un amzer ambaneur e stum douirek hag o lake spimeus de brederiain un tamudj. Gounezet ganto priz kentor ar skolajou e gourfen kan ar bobl e pondi, Paul Kassared setu an ton kanet gant skolajidi skolaj divan tchakezrioù e kemper ur ganaouen vrao, gant lusk, a pojou e fedus. Mo peus ket betro c'hoaz da glevet an ton, setu un tanva, da c'hortoz gwelet aneo e Montroules, war leuren degwe arreidadek, d'ar pem ar nugen a vez me. Neus ket kalz a chadennoù YouTube o kinnig videoioù e brezonek, chiwaz. A gini Yvon Bourles zo unan deus oute. Sevel a ra videoioù liesseurt e brezonek. A krogedet daou vleso, gant un euliadenn skiantel en vet klaskont piem 3 d'ar maout. An danvez du, ar chifrou egiptek, an niver a our, pe c'hoaz probapterioù souezus a direnkus memez un tamm. Kavout a ran al lusk un tamm gorek betek re a wechou, met pli juze deskit traoù skiantel en ur yez, kit da velet. Evit kompren eus petra zo koz, tol o meurcel var galaxioù a var ar bodennoù galaxioù. Da genta a dwelom un nebetra a ouzom eus ar gravitadur. Daou sistem zo. An avañ euret surwal ur media splan. Ur media dizalr laka a roel en klasko kazetenain ar un endro, pe ar un trao ya a dreuz ba bed ur labourdoar e tre trawaral. A cheteudji a ruet e stum podcast. A drudgeret d'un argand redget ur redadek, o deus labouret stert a fet krouan ur stum podcast a go a badennoù. Poar sort podcast disanval zo an linen avet poen, me pe a drazo de chilaou deja. Ur labour a feusson de adkavout ar Spotify, Apple Podcast, Deezer, YouTube Music, Google Podcast en ta, komprenet peus, un tamet chez Pebler. Astagouz a lizer zo deus ur studi gant Penn Hospital School the Round a surrente sokial a labordouar zoken o tiskouiz e ve klinvej o alani an desaverien zot leiz ba breiz a blanc mor d'an danvez sautre implijet de labordouar. Hervez Jean-François Delhomme bepret zo diskouet mia a ver alan ba broleon, l'air emañ ar gwasa sautradur gant an ammoniak. Hag-eñ e vo an naoueger artificiel, an IA ma faute dior, un diskoulm evit dazon ur yez, non ket evit lavarout roaz, met da eul an troer kaset daben gant an office a kiniget dior ba an deziateur un nebeut michouzo, chetu bremañ tro ar zonerez. Gant e flam kaouisan, ez eus bet krouet ur gant aouen, du yezek, a drud jarret d'an IA, e flam en eus skrivet ar pochou,
hag an naoueger artificiel i deus gret tout ar peurest. Chilaouet kentor. Tezana goulou a brez A viga on y goupet Dorpet tout barnetica Ma vem ol sa vet Son tezana mambos carve Inudori Ardu a redalone Ue do mer mari Canon perpero garon Feta pevini Diba vo peus emiz mei. Da vare a redadeg e vo aoze dar voudou a he d'an chou breiz. Ne ket posub deom renabli an ol, met bezo peus a lerc'hen open agenda evidat kavout an ol dar voudou raktreset. Setu me mestra un ebedri am eus rand a ginnig deoc'h. E pleol dar zul nantek e vo Olympiado ar vro. Goude un abarde vez c'hoari, deuit da zansal ar festnoz en ur c'hortoz tremen a redadeg. E karez d'ar meurzon warnugen da Eizer Noz e vo skignet d'ar film Plogo 1940 bez vi maman atao, advoejet e brezonek. Skignet devo e cinéma ar gazet glaz. E l'ennuyon d'ar merc'her da warnugen e vo pider ur vez warnugen ar c'hompouez. Aouzet gant skoldion l'ennuyon e landerne d'ar gwener pevar warnugen e vo aouzet ur gwell gant tiarvo landerne daoulas. Kregi a raio da c'hwer ur noz gant lid kizladur entil gret gant Tom Godin hag adalek c'hwer an ter e vo sonadegou hag ur festnoz. Evit echui a redadeg war un tombraz, dar zadorn pemvarnugen a viz mael e vo gwelant degwe e montroulez aouzet gant kelte. Digousteo, ur camping a zo raktreset, daou deoc'h lakado anno dre lerc'hen a redadeg. Gortozet ur niverus evit didan ar brezonek gant plija a dur.